Hello! Hi! Again. Again. Si again. Again na po. Oink. Oh yeah, again. Again. Heads up crew, again. HUC ha, HUC shortcut. Yeah. We are here to sing in this moment. Cover lang po. We don't own the music. At hindi na. Tingog na namo. Oh, tingnan na mo. This is not a dub smash or anything. Our own voice po, okay? Alas sabi ko yabang niya. Introduce. My name is Elsie. Just call me Manis. Ikay. Chen Chen. Ako po. At wala yung isa yung Si Yan. Yan. Yung mataba, yung cute. Yung maputi. At saka yung utukan. Ay, na siya utok. Oy, ka ng bright. I mean, Utokan. o sige na, sugo na ta din. Kasi na. Okay? Isa na. The first Ako. one. Ako una. Sila. Char. Ay, ikaw. Ah. Sige, ikaw. You first. It's saying it's just a secret. Oh. Sorry lang kung titingin kami sa baba kasi hindi na may alam lyrics. Medyo lang. Yeah, let's start. Asi? Basahan na ako kantahon. Kantahon! Joke lang. Biro lang kita. Start na! Okay. Kasi naman, paano mo to? Ala, oy, mauna ko sa inyo. Ay, sabi ma. Zay! Yan na. Sina. Ako na lang una. Ikaw lang ako na, Jen. Hindi ko kaya. Teka muna. Lyrics first. Ay, sorry, hindi siya kita. Ay, tuon! Muna akong gaas. Sige. Lagi, Nordy girl. Actually, hindi. No matter where I go, every time I look back on this road. TikTok.